Chiv Keeb tshooj 11. Tus pej thuam Npanpees. Thaum chiv keeb, tej neeg uas nyob hauv ntiaj teb no puav leej hais ib yam lus thiab hais ib yam lus xwb. Thaum lawv tsiv mus rau sab hnub tuaj, lawv thiaj mus txog rau ntawm lub tiaj nrag Npanpiloos, thiab lawv txawm ua zej ua zos nyob rau ntawm lub tiaj nrag ntawd. Lawv ib leeg hais rau ib leeg hais tias, Cia li tuaj, peb yuav khawb av los puab ua thwv cib thiab coj mus hlawv kom tawv. Yog li ntawd, lawv thiaj muab cov thwv cib ntawd thiab roj av nplaum los ua ke kom ruaj khov. Lawv hais tias, Nim no peb cia li tsim ua ib lub nroog thiab puab ib tug pej thuam kom siab nto ntuj, peb thiaj muaj koob muaj npe nyob nto moo lug thiab tsis tawg khiav mus nyob ua sab ua sua thoob ntiaj teb. Ces tus Tswv thiaj los saib lub nroog thiab tus pej thuam uas cov neeg ntawd puab, thiab tus Tswv hais tias, Nim no lawv yog ib pab thiab hais ib yam lus. Qhov no yog tej uas lawv nyuam qhuav pib ua xwb. Tsis ntev, ntshai lawv yuav ua tau txhua yam raws li lawv xav ua. Peb cia li mus ua kom lawv tej lus sib txawv thiab nyias hais nyias ib yam lus, ib leeg tsis to taub ib leeg. Yog li ntawd, tus Tswv thiaj los ua rau lawv tawg mus nyob ris sua thoob plaws hauv lub ntiaj teb, thiab lawv thiaj tso tseg tsis tsim lub nroog ntawd ntxiv lawm. Yog li ntawd, thiaj muab lub nroog ntawd hu ua Npanpiloos, rau qhov tus Tswv ua rau txhua haiv neeg nyias hais nyias ib yam lus, thiab nws ua rau lawv tawg ris sua ntawm qhov chaw ntawd mus nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no. Xees cov xeeb ntxwv. Ntawm no mus yog Xees cov xeeb ntxwv. Tom qab uas dej nyab ntiaj teb tas tau ob xyoos, Xees muaj hnub nyoog 100 xyoo. Nws muaj ib tug tub hu ua Anpankexas. Dhau ntawd, nws tseem ua neej nyob tau 500 xyoo thiab muaj me nyuam coob leej ntxiv. Thaum Anpankexas hnub nyoog muaj 35 xyoos, nws muaj ib tug tub hu ua Xelas. Dhau ntawd, nws tseem ua neej nyob tau 403 xyoos ntxiv thiab muaj me nyuam coob leej ntxiv. Thaum Xelas hnub nyoog muaj 30 xyoo, nws muaj ib tug tub hu ua Enpes. Dhau ntawd, nws tseem ua neej nyob tau 403 xyoos thiab muaj me nyuam coob leej ntxiv. Thaum Enpes hnub nyoog muaj 34 xyoos, nws muaj ib tug tub hu ua Pelej. Dhau ntawd, nws tseem ua neej nyob tau 430 xyoo thiab muaj me nyuam coob leej ntxiv. Thaum Pelej hnub nyoog muaj 30 xyoo, nws muaj ib tug tub hu ua Le-us. Dhau ntawd, nws tseem ua neej nyob tau 209 xyoos thiab muaj me nyuam coob leej ntxiv. Thaum Le-us hnub nyoog muaj 32 xyoos, nws muaj ib tug tub hu ua Xelus. Dhau ntawd, nws tseem ua neej nyob tau 207 xyoo thiab muaj me nyuam coob leej ntxiv. Thaum Xelus hnub nyoog muaj 30 xyoo, nws muaj ib tug tub hu ua Nahaus. Dhau ntawd, nws tseem ua neej nyob tau 200 xyoo thiab muaj me nyuam coob leej ntxiv. Thaum Nahaus hnub nyoog muaj 29 xyoos, nws muaj ib tug tub hu ua Telas. Dhau ntawd, nws tseem ua neej nyob tau 119 xyoos thiab muaj me nyuam coob leej ntxiv. Tom qab uas Telas hnub nyoog muaj 70 xyoo, nws mam li muaj peb tug tub uas yog Aplas, Nahaus, thiab Halas. Telas cov xeeb ntxwv. Ntawm no mus yog Telas cov xeeb ntxwv. Telas cov tub yog Aplas, Nahaus, thiab Halas. Halas yog lauj txiv. Halas tuag ua ntej nws txiv thaum tseem nyob hauv lub nroog Ules, hauv lub teb chaws Npanpiloos uas yug nws lawm. Aplas yuav Xalais ua poj niam, thiab Nahaus yuav Halas uas yog Ixakhas txiv tus ntxhais Milekas ua poj niam. Xalais yeej ib txwm xeeb tsis tau tub. Telas coj nws tus tub Aplas Nws tus xeeb ntxwv Lauj uas yog Has Las tus tub thiab nws tus nyab Xa Lais uas yog Aplas tus poj niam, tsiv tawm hauv lub nroog U Les hauv teb chaws Npanpiloos mus nyob rau teb chaws Ka na-as. Tiam sis thaum lawv tsiv los txog ntawm Has Las, lawv txawm los nyob rau qhov ntawd. Tes Las tuag rau hauv lub nroog ntawd thaum nws hnub nyoog muaj 205 xyoos.